De Sam ass mat enger Kamera op de Schéisstand gaangen an erkläert eis déi verschidde Kategorien, déi et an dësem Sport ginn. Wéi bei all Sport muss och beim Schéissen organiséiert ginn. All Scheif gëtt engem Tireur zougeschriwwen an d'Positioune si festgeluet. An dësem Fall gëtt mat eelere Modeller vu Gewierer geschoss, well dëse Concours am Wahrzeeche vun der Ardennenoffensiv ofgehale gëtt. Natierlech däerf am Training oder an aneren Turnéiere gréisser Auswiel u Modeller benotzt ginn. Onofhängeg dovunner hëlt d'Sécherheet eng ganz wichteg Roll an. Wärend Pausen, an deenen net däerf geschoss ginn, gëtt vun engem Responsabelen kontrolléiert, datt all Gewier esou preparéiert gëtt, datt keng Kugel ofgeschoss ka ginn. Lo gi vun enger Ekipp d'Scheiwen agesammelt, ersat a fir déi nächst Disziplin virbereet. An déier Zäit däerf keen Tireur säi Gewier manipuléieren, keng Waff däerf funktiounsfäeg sinn. Verschidde Stänn erméigleche Mann a Fra op ënnerschiddlech Distanzen ze schéissen. Hei gëtt mat Revolver Pistouk trainéiert. Iwwerall gëllen déi selwecht Reegelen. Alles gëtt oppen dohi geluet, kontrolléiert an dann däerfen d'Scheiwen ausgewäert ginn. Niewent schaarfer Munitioun kann och mat Loftdrock geschoss ginn. Den Training mam Loftgewier leeft anescht of. Hei si mer an engem zouene gehëtzte Raum an d'Scheiwe gi mat Seelbunnen op déi richteg Positioun gefuer. Iwwerall kënne Fraen a Männer deelhuelen. Bei all Aart vu Schéissport si Konzentratioun, Gedold a Rou wichteg Konditioune fir déi néideg Präzisioun virauszesetzen. Dësen Training erfëllt och säin Zweck, wéi een onschwéier un de Maueren am klenge Restaurant vum Stand erkennt. Lëtzebuerg schéngt sech an dësem Sport behaapten ze kënnen.